Minglava, the jingle on you, Shimbian Tamil Domu, the crypto, on Wenima, at the Pampian Pianle Twisson Viroma, at the Shinomu, the Taura Pia Tamalare, Nukabadu the Madiago, Yojayame, a quintre, Shuswa, Piatkin, Jesu, a bongo, Chiman Yedabare, Dine, Pianle Sundriado, Crypto Nang Nico Monomamia, Alungule, Yesu Crypto, ye muta nai. ချစ်ပါတယ်လို့အယောက်တိုင်းကိုဖော်ပြခြင်းပါတယ်ဒီနေ့မှာဖယားရှင်ကကျွန်တော်ကျမတို့ကိုဒီသိစေပါမြစ်အကြောင်းဖယားရှင်ကသူပြောစေခြင်းတဲ့အရာလေးကိုကျမနဲ့အမစကားပါလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒါလေးကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှင်မိစဉ်ဖတ်ဆက်ကျင်လေတော့အချီနီးကျင့်ကြံပြုမှုခြင်းမှရွှေငွေအစရှိတော့ဖောက်ပြန်ပျက်စီးတတ်သောဥစ္စာနှင့် တင်တို့ကိုရွေးတော်မူသည်မဟုတ်အဘယ်အပြစ်မှမရှိအညစ်အကြေးနှင့်ကင်းစင်သောသိုးတငယ်ကဲ့သို့သောခရစ်တော်၏အသွေးမြတ်နှင့်ရွေးတော်မူသည်ကိုသိမှကြလောနှုတ်ကပတ်တော်ကိုကျမ်းစာဖတ်ရှုသွားတော်သူအယောက်တိုင်းကယ်တင်ခြင်းရပြီးသောသူဖြစ်တယ်ဆိုရင်ယေရှုခရစ်တော်၏အသွေးမြတ်နှင့် မိမိကို ယူနုထားခြင်းဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒုစရိုက်ကိုပြန်လဲလုတ်ဖို့ရန်အတွက်အာတန်ခြင်းမရှိတော့ဘူးယံယနေ့ဆုံးဖြတ်ချက်ခိုင်မှာဘို့အလွန်မှာပင်လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကြည့်ရအောင်ဒီမှာသူကပြောထားတယ်မိစဉ်ဖတ်ဆက်ကျင်လေတော့အချီနီးပြုမှုကျင့်ကြံခြင်းဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်မိစဉ်ဖတ်ဆက် ဘုရားမိပါကလုတ်ဆောင်လာခဲ့တဲ့အရာကိုအစဉ်အလာတိုင်းလုတ်ဆောင်နေတဲ့အရာတွေအဲ့ဒီအချီးနှီးပြုမှုကျင့်ကြံနေတဲ့အရာတွေတဲကနေပြီးတော့မှဖယားသခင်သည်သူ့ရဲ့တပါးတီးသောတာတော်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်နဲ့ရွေးနုတ်ပြီးပြီဆိုတာယနေ့ကျွန်တော်တို့ကိုအသက်တပံပြန်လဲသတိပေးနေတယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်ချက်တော့မိဘညီကိုမောင်မမများဒီတရားသည်မယုံကြည်သူ သာသနာပလူကိုပြောနေခြင်းမဟုတ်ပါဘူးယေရှုခရစ်တော်ကိုကယ်တင်ပိုင်ရှင်နဲ့အရှင်သခင်ဖြစ်စိတ်နှလုံးအကျွင်မဲ့နှလုံးသားထဲမှာယုံကြည်လက်ခံခေါ်ဖိတ်ပြီးတော့ယုံကြည်သူဖရာသားများကိုပြောနေတာဖြစ်ပါတယ်ကိုလိုသဲဩဝါဒစာအခန်းကြီး1အငယ်23 24 25 26စခွန်ပြောခဲ့ပြီးပြီ ဒီနေ့အငယ်16ကိုပြောနေတာဖြစ်တယ်ယုံကြည်သူကိုပြောနေတာဖြစ်တယ်ခရိယံကိုပြောနေတာဖြစ်တယ်ကယ်တင်ခြင်းရပြီးပါပြီဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဖယားရှင်ပြောနေတာဖြစ်တယ်သူရဲ့အသွေးတော်နဲ့ရွေးနှုတ်ခြင်းခံပြီးတော့သူတို့သမီးကိုဖယားရှင်ဒီနေ့စကားပြောနေတာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီသားတော်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်နဲ့ရွေးနှုတ်ခြင်းခံရသောသူများဖြစ်ပါတော်လေ မိဘဘိုးဘွားတွေလှုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့အချီးနှီးကျင့်ကြံပြုမှုခြင်းတွေကိုဆက်လက်လှုပ်ဆောင်နေပါသေးသလားပြန်လည်စမ်းစစ်ဆေးလို့တယ်မိစဉ်ဖတ်ဆက်ကျင့်လေတဲ့အချီးနှီးသောကျင့်ကြံပြုမှုခြင်းဆိုတာဘာတွေလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့အချင်းချုပ်လေ့လာသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမအဦးဆုံးကတော့ဘာလဲဆိုတော့အသက်ရှင်တော်မူသောထာဝရဘုရားအသက်ရှင်တော်မူသောယေရှုခရစ်တော်နှင့်မဆက်ဆိုင်သောဘာသာရေးတွေဖြစ်
ခရစ်တော်ကိုယုံကြည်ခြင်းမရှိတော့အခြားတော့ကိုယ်ွယ်ခြင်းတွေဖြစ်ပါတယ်ခရိယံဘာသာထဲမှာတော့ရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့ခရစ်တော်ကိုမကိုယ်ွယ်ဘူးတချို့ကြတော့ခရစ်တော်ကိုကိုယ်ွယ်သည်ဆိုပါတော့လေခရစ်တော်ကိုအာမကိုဘူးမနိုင်မဲ့ထင်တဲ့နှက်တွေနှက်ဆိုးအစီအရင်တွေအင်းအိုင်ကာထာမန်တန်လက်ဖွဲ့တွေနှက်ဆိုးပညာရဲ့အတုံးအဆောင်တွေတချို့သောသူများ အင်္ဂါထာမန်တန်လက်ဖွဲ့တွေနတ်ဆိုးပညာရဲ့အတုံးအဆောင်တွေတချို့သောသူများအင်္ဂါထာလို့မရအောင်ဆိုပြီးတော့အိယာထဲမှာတံပရာသီးဆောင်ထားတဲ့အရာတွေနော်တရားပါလိလေအသက်ရှင်တော်မူသောယေရှုခရစ်တော်ကိုမယုံကြည်ပဲနဲ့နတ်ဆိုးပညာကိုယုံကြည်တာဖြစ်တယ်နော်အိယာနာမှာတံပရာသီးဆောင်ထားတာလို့နောက်တစ်ခါဘာဖြစ်ခြင်းဘာလုပ်ရမယ်ဆိုတာတို့တရားကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်တော်မူသောဖခင်သခင်နဲ့ဘာမှမသက်ဆိုင်တဲ
ဒီနေ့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 ဒ
balan ye ni bri ye le chip mar. Piro ma ai yu ya nan ne sat sai do pwe lan ta bin mya ko lou saung jin chip mar. Kachin ga kachin yu ya mano pwe, li su ga li su yu ya mano pwe, kayin ga kayin yu ya nit tit ku ma sa ywe lu myo dai lu myo dai do di mimi lu myo ne sat sai do pwe mya chin ma so lo shin le ti dim chin ga Demu, seeing Chinga, Demu, Janet Hakaro Flamruga, Demune, Yuya, Wemyago, Chimba, Chabari. To a yam yado di. No, Buma mi bari, let take a naku kuke get it. Do dole, no, Chintama, American Nangan Tadana, you see yam yard, young la, you Tadana, Pure Kama, Chinlu Muri, young lady. No, Kachine Jarema, English Tadana, you see yam yard, Yoshi Labiroma. Iwingili hong jari kama kachini piang lere. Do ba do le. No, turo di lok tong lok ni lere kwe piang lara ga luye. Turo atwe wini nega yongji mu di naku be pshapare. Nyato abye, naku be yongji da pshapare. Dajan Korean of chilabi. Do do le, tong ya koto me suyin tong ya naku puzo pa pare. No, tongo teto me suyin. Tong zong nago, buzo, patare. Talumurema, Miko kurome, chongo kurome swing, Missauna, chongzong nago, buzo, patare. No, telumu, tele tongsandi, chiani di resurago, twishiare. Dikitima, elumu, machido bulu, jama usado le, takarunga, jama tangimbema, sudang, uyingo, doare, arima, jamaru, tamazo, sudang, uyingo, jamaru, sapuin, apchebare. Hobi, ero. Anima Panshim Chite, Siamaga, Jamaru Gutaniao, Chanya Daniao Kodare, Arimata bin the bin shire. Nunure, did the bingo chile, Jamanchiro let me at the bit many bamma to chabao. Jesu Jamala Chile. Batu Chalu Lelsra Dobyore. You are emma shire Ludi Hare. And now yoga chitline lunga sima tau chabure. Eh? Ha? Did you allow a Korean lalu? Jamato one tatwara. Do you allow a Korean lalu nima kao sima tau chao sro? Moho pure. Alu and Nasari web chate. Tata through Yuama name gong, shippy suing, Baduma simata pure. Hurry the pain of my ameza to big dalo la chata light. Uma bite only the swing, any bite only inga ameza to big dalla chata laijin, nyacha yen, bite only do the jaguara. A day in my gong yan guide, how we are a pain of my ameza to big da, la chata light, any gong guide lu yoga, jagda chate. Pablule, Duruga. Yoya kaina chede, tadang, turu yoya naku mapuzobu, mapata usoye, the cho gong kaisare, the cho baiko kaisare, the cho nalongo kaisare, yoya kaine lukore, tadang let any yoya kaima chowlo through the naku puzo pata nijayara, chipare, not the gongju mape, muye sita sura, chipare. Hobi, any sen ladi, yongji do Korean, yamabima, no dining at didima, yongji do Korean, chito le. Achodo Pogumia, Mimi Lumunisa Sando Nako, Buzo Pata Nise, Yoya Buego, Chimpa Nise, Chit, Throb Yore, Bada Ya Bada, Lumu Yega Lumuye, Lumunisa Sine Ayago looked at Lumu Yelu Druga Tene, Piatan Dabi Yeshugo Kokuera Bada Yelu Tene, Lua Mavare, Babsiluletila, Lumu Gani Biro Ma. Ari Nako Gene, Bada de Yari. Bopo lagera, chete. Do bato le, ye shukrito ye tada nadi, loom yoga ni bopo laje, mohopu, nagorega attention on the taura payadi, she need it. Asaunai, payat the king, she need it. Any payat the king ga ma, digaba loca di tukulungu, panzin bidoma, do the lugo panzine, eating uyenemania chari. Bidoma, do the Uy Elega Atigo Kama Gauti Chwanye Abiyo Masava Nilu Pyori. Dame Ludi Piyapyozga Nama Taumene Sari. Dajam Piyatikindi Lugo Irin Uyenega Mount Yue. Jue wa Piesung do Atadane Akwe Anarugu Ludi Songshungeara Chite. Do Badole Lugo Panzimbi and Lidon of Jare Kama Taro Yeshu Krito di Payas in Zip Chipalye Loga do Sinde Chualabro Karani Lawa Karewoma Ate Kanye Lurogo Apye Malagao Apye Jaun Kanyame Sojo Mya Malagao Yeshu Krito ye Atuirone Yuinok Laita
ဖြစ် ပါ တယ် အဲ့ဒါကို နားမ လဲ တဲ့ အခါမှာ ဘာသာ ရေးက တသက် လူမျိုး ရေးက တသက် လို့ ထင် ပြီးတော့ လူမျိုး ကို ချစ် ပြီးတော့ ရိုးရာ ကို ချစ် နေ တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ် တွေ မြောက် များ စွာ ရှိ ပါ တယ် ချစ် သော မိဘ ညီကို မောင်နှမ များ ဒီ နေ့ ကျွန်တော် ကျမတို့ ထို လူမျိုး နှင့် ဆက်ဆိုင် သော ရိုးရာ ကို လှုပ်ဆောင် လို့ ရှင် ဖယား သခင် သည် ကျွန်တော် ကျမတို့ ကို အချီးနီး လှုပ်ဆောင် နေ တယ် လို့ သတ်မှတ်တာ ဖြစ် ပါ တယ် ဒါကြောင့် လူမျိုး နှင့် ဆက်ဆိုင် သော ရိုးရာ ပွဲ တွေ နက္ခရာ တွေ နက္ခနာ ပေး တာ တွေ ချင်းချင်း တဲ အောင် အလှ မင်္ဂလာ ဆောင် များ ကို ရိုးရာ နဲ့ ကျင်း ပါ တာ တွေ ဟာ နောက် ပြီးတော့ ကျွန်တော် ကျမတို့ ရက်ရွာ တွေ မှာ နော် မနောတိုင်းနေ ထောင်တာ ဖားစီတွေ ချိတ်တာ ထို အရာ လေးတွေ သည် ကျမတို့ အလွန် သတိ ထား ရမယ့် အရာ ဖြစ် ပါတယ် အသက်ရှင်တော် မူသော ထာဝရ ဘုရား သည် တယောက် ဆို တယောက် ဘရောက် ဆို ဘရောက် သူ့ကို ပဲ ကိုးကွယ်တာ ကြိုက်နှစ်သက်တဲ့ ဘုရား ဖြစ် ပါတယ် ကြံတဲ့ နတ် နဲ့ ရိုးရာ နဲ့ လုံးဝ ရောနှော ခြင်း ကို မကြိုက် ဘူး ဆိုတာ ကို ကျမတို့ နားလည် ထား မှ ရှောင်ရှား သင့်တဲ့ အရာ ကို ကျမတို့ ရှောင်ရှား ရ မှာ ဖြစ် ပါတယ် ဘုရား ကပြော ထား ပြီးသား မိစင် ဖဆက် ကျင်လေတဲ့ အချီးနီး ကြင့်ကြံ ပြု မှု ခြင်း တို့ မှ ဘလို ရွေး နှုတ် ထား တယ် ဆိုတဲ့ အကြောင်း ကို ပြော ပြတာ ဖြစ် တယ် နောက် ဒုတိယ အချက် အနေ နဲ့ ပြည့် မယ် ဆိုရင် အချီးနီး သော ရစ် ပူဇော် ခြင်း နေ နော် အချီးနီး သော ရစ် ပူဇော် ခြင်း နေ နောက် ကို တက် ရစ် ပူဇော် နွား ကို တက် ရစ် ပူဇော် သိုး ကို တက် ရစ် ပူဇော် ဟုတ် ပါ တယ် ယေရှု ခရစ်တော် လောက ကို ကြွ မလာ ခင် အချိန် နှုန်း က အပြစ် မ ပါ သော အခါ မလဲ သော တရိတ်ဆန် ကို တက် ၍ နော် ရစ် ပူဇော် ခဲ့ ရ ပါ တယ် အသွေး ခံ ခဲ့ ရ ပါ တယ် အဲ့ဒီ အသွေး ကို ပတ် ဖြန်း ခဲ့ ရ ပါ တယ် အဲ့ဒီ တရိတ်ဆန် ပေါ် မှာ လက် ကို တင် ပြီးတော့ မှ ဘေး မဲ့ ပေး လိုက် ယင် ထို သူ သည် အပြစ် က နေ လွတ် ခဲ့ တာ ရှိ ပါ တယ် ဒါက အနှစ် 4000 စာ ယေရှု လောက ကို ကြွ မလာ ခင် အချိန် အတိ ဖယား ရှင် ထို အရာ ကို လက်ခံနေ အဲ့ဒီ လို လုပ် ရ မယ် လို့ လဲ မှာ ကြ ခဲ့ တယ် သို့တော် လဲ ယေရှု ခရစ်တော် လဲ ကြွ လာ ပြီ ယေရှု ခရစ်တော် က သူ အသွေး နဲ့ လဲ လူ သား တွေ ကို ရွေး နှုတ် ပြီ သူ ရဲ့ အသက် နဲ့ လဲ ရွေး နှုတ် ခဲ့ တင် ပြီ ယေရှု သည် သေ ပြီ တင် ໃຫງ ກົ້ນ ແນ່ မှာ မြုံ ຫນັນ ຈင်း လဲ ຄັນ ပြီ သေ ຈင်း ကို ອ່ອງ ມຽນ ປີ້ໂຕ မှာ ຊင် ປ່ຽນ ຖ້າມຍောက် ປີ້ໂຕ မှာ ກ້ອງ ກິ ໄນງັນ ແລະ ປ່ຽນ ແລະ ແຕກ ຈ્વ ຕົ້ວ ပြီ ပြီးတော့ မှာ တန်ရှင်သော ဝိညာဉ်တော် ကို လဲ စေလွတ် ပြီ ဒီကဘာ မြေ ပေါ် မှာ ဝိညာဉ်တော် ကို စေလွတ် ပြီ ပြီးတော့ ဝိညာဉ်တော် အားဖြင့် အသက်ရှင် စေတဲ့ အခုလို ကျေးဇူး တော် ကာလ အသင်း တော် ကာလ တန်ရှင်သော ဝိညာဉ်တော် ကာလ မှာ တောင် ရိုးရာ ရစ် ပူဇော် ခြင်း တွေ ကို လုပ် နေ တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ် တွေ မြောက် များ စွာ ရှိ နေ သေး တယ် စိတ် ကို တက် ရ တာ နဲ့ သိုး ကို တက် ရ တာ နဲ့ အသွေး သွန်း ရ တာ နဲ့ စိတ် ကို တော် တဲ့ မှာ တွာ လှုပ် ရ တာ နဲ့ အမှန်တော့ ထို အရာ တွေ သည် နမူနာ အရာ ပင် မလုပ် သင့် တဲ့ အရာ တွေ ဖြစ် ပါ တယ် နမူနာ အနေ နဲ့ တောင် လုပ် မ ပြ သင့် တဲ့ အရာ တွေ ဖြစ် ပါ တယ် နောက် ပြီး တော့ ဖယား ကြောင့် နဲ့ မှာ ဖယား ရဲ့ အမှု တော် ကို ဆောင် ရွက် တယ် ငါ တို့ က စက္ကတ် တယ် ဆို ပြီး တော့ ကိုယ့် ရဲ့ အသက် တာ ကို ရစ် အဖြစ် နဲ့ ပူဇော် နေ တဲ့ လူ လည်း ရှိ ပါ တယ် ငါ တို့ က စက္ကတ် တယ် အပေါင် အုပ် ထိုး တဲ့ နေရာ မှာ ငါ တို့ စက္ကတ် တယ် ကား မောင်း တဲ့ နေရာ မှာ ငါ တို့ က စက္ကတ် တယ် ချက် ပြုတ် တဲ့ နေရာ မှာ ငါ တို့ က စက္ကတ် တယ် နော် ထို ကဲ့ သို့ ရစ် အဖြစ် နဲ့ မိမိ အသက် တာ ကို ပူဇော် ပြီး တော့ အမှန် တကယ် ကြ တော့ အကျိုး လို့ ညောင်း လောင်း တာ တွေ လည်း ရှိ ပါ တယ် အိမ် မှာ ချက် ပြုတ် မ စား တောက် ခြင်း လို့ ဖယား ចောင်း မှာ လာ ရောက် ချက် ပြုတ် စား တောက် ပြီး တော့ မှ အဲ့လို မျိုး ပြော တော့ ဗဇက် က ပြော တော့ အစေ ခံ တယ် လို့ ပြော တာ တွေ ကိုကိုကို ပြော မယ် ဆို တော့ သူ က စက္ကတ် နေ တယ် သူ က အစေ ခံ နေ တယ် တို့ ဘာ တော် လဲ တစ် ဖက် မှာ ရှိ တယ် ကိုယ့် ရဲ့ နှလုံး သား ရဲ့ ရွယ် ချက် ကို ဖယား ရှင် က သိ ထား ပြီး သား ဖြစ် ပါ တယ် သူ အရာ တွေ တည် လဲ အချီးနီး တော့ လှုပ် ဆောင် ခြင်း တွေ ဖြစ် ပါ တယ် ဟုတ်ပြီ ကျမတို့ အခု ကျမ်း လေး တစ်ချက် ကြည့်မယ် ရှင်မာသဲ ခရစ်ဝင် အခန်းကြီး 9 အငယ် 73 ရှင်မာသဲ ခရစ်ဝင် အခန်းကြီး 9 အခန်းငယ် 73 ဖြစ်ပါတယ် ဖယောင် ရစ် ပူဇော် ခြင်း အကျင့်ထက် တနာ ခြင်း ကရုဏာ အကျင့် ကို ငါ နှစ်သက် ဤဟူသော ကျမ်း စကား ကို နားလေ ခြင်း က သင် တို့ သွား၍ သင် ကြလော့ ဖြောင့်မတ် သော သူ တို့ ကို နောင် တ သို့ ခေါ် ခြင်း က ငါ လာ သည် မဟုတ် သောသော သူတို့ ကို ခေါ် ခြင်း က ငါ လာ သည်ဟု မိန့်တော် မူ၏ ဖယား သခင် သည် ရစ် ပူဇော် ခြင်း အကျင့် ထက် တနာ ခြင်း ကရုဏာ အကျင့် ကို ပို့ ပြီးတော့ နှစ်သက် တာ ဖြစ် ပါတယ် ရစ် ပူဇော် ခြင်း အကျင့် ဆိုတာ ခုန ပြော တဲ့ ငါ က ဖယား အမှု တော် ကို ဆောင် တာ ငါ က တရား တွေ ဟော တာ ငါ က ဧဝံဂေလိ တွေ လုပ် တာ ဟဲ့ ငါ က အသင်း တော် တွေ မှာ ဘယ်လို နေရာ မှာ ပါဝင် တာ တော့ ငါ က ကျမ်းစာ တွေ သင် ပေး တာ ငါ က ပရောဖက် တွေ ပြူတာ ဟာ ငါ က ဖယား ကြောင့် မှာ ငါ ထမင်းနေ ချက်တာ
No, ngaga piyata ma chimwan jin kokwe jine go gong song da. So biro, jino jamaru di, go look de look a po ma jamaru mente dari shire. No, jamaru ye look song mu po ma jamaru gong yu dari shire. Eri kama, tu tepeta go jamaru chilai de kama, tu tepeta di ko amye ma sima biyu. Jamaruga alolo ye, ma look de lu di ko mye si shima sima biyu. Jamaruga patana ti, patana matene lu di a jamaru mye si shima sima biyu. Da cho piya ye amuro go go ga yo yo chon yo sao ni le che ma, ma sao ne lu ga ko mye si shima cross pit le, a cho mte. Do do le piya si ngam yore. Jano jamaru di piya ye amuro go sao yue de. Yip muzo ta ke do jamaru sao yue de. Da me eri yit di, ma tan si mu pshin le. Pablole, Jamarue, Yetema, Bari Banile, Manalu, Jinni Banile, Gompian, Jinni Banile, Jimmya, Jinni Banile, Dodari Banile, No, Six So Moody Banile, One Echigwa Moody Banile, Sadipshin, Jano Jamarue, Yetli, Piatkin, Lu Jinne, Yet a bit Nasa, Kine, Yet Mapchebu, Chinira, Chipare, Yipuzora, Kaumare, Dabi Mele, Piashing a dini babiole, Minu yipuzora de te. No, nago traisango taywe, togo taywe, nuago taywe, seco taywe, nago yipuzora de te. No, Pidoma babio dile, Minu ye, look ari ne nago puzora te. Minu, just so winning in ngak tango, crypto tango, posang, pina in a surari te. Minu ye, look ari te, ngalucina. Minu tu rebau, tenajin geruna si dago, naga pobro lucene. Tiam hoi hulu mabiobu, iwin geli meluya hulu mabiobu. Piao so winye nego krito tang posa mabia bulu mabiobu. Payaya amurago tena in the mia lupa, todo ayayama, tashino mudo tara piadi, na lunga go chile piacet, balu na lunga ne lo dale, balu sini sitane lo dale. Logama, kune, luranga, winye, manita. The karunga, jamaru shima, amuse the media, shibare. To the, jamaru miwo jama, to lo sound, bibare. Tama to lo sound, bire, a yago jamaga, amalu, amia, chute. No, amalu, amia, chute. That don't jamatu, sumide. Eh? Niale, teaching the dao, mapi de ula, nalu, teaching so binibi. Jamakura, and lutonze, salo, tamin chute. Mene zidware, tame chede, hin chede, chin chede, dozia, lode, elu sata poyari go, jama, menes kenya salo shalai, sena yine, satanai alonzo, bibi alon sene. No? Go endu ena amuro zaune go, juemu yan sena yine, satanai so sene pipi. Do dole to amyotami, tachodo, bugumya, sena yle, mabiu, satanai le, mabiu. Send an eye, Matin and Dari, Lolido, send them up to the boo. Jama say, Sure. Eh? Nah, lovingly, send I so along pinnaby. No, no, good chinky, mapi de ula, Homatin and a pinnaby, Matamin, Juyarome, no, send them up to the boo. I look your come up about twelve papule. No, no, Tugum of your man, eh? Papulu lesser. Payashinga, Khin Mya Tun. Khin Mya Tun Japan Zin Tanam Chitte. Do go le, Suvaro Dunamea, Donwe Suvaro. Donwe go, Donwe Japan Zin Tanam Chitte. Nagorega, Khin Mya Tun, the Khin Mya Tun Chito down, Khin Mya Tun, Payashin beat a big thing, Payashin beat a gongine, Payashin beat a pinya yijine, Payashin beat a swan sane, Payaga, Khin Mya Tun Japan Zin Tanam, Khin Mya Tunga Arilu. ဖြစ်တာဖြစ်တယ်ဖျားရှင်ဒီသူ့ကိုဖန်ဆင်းထားကြဲကွာသူဒီခင်မြာထုံးမဟုတ်ဘူးသူဒီတော်နွဲ့ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဖျားရှင်ဒီတော်နွဲ့ကိုတော်နွဲ့ဖြစ်ဖန်ဆင်းထားတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကိုလိုမျိုးလို့မမျော်မှန်းပါနဲ့နော်ဒါကြောင့်ဒီနေ့မပြီးဘူးဟုတ်ပြီနောက်နေ့ပြီးအောင်လို့အဲ့လိုပပပြောတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မအဲ့ဒီမှာတော်တော်လေးသဘောပေါက်သွားဩလူတိုင်းဟာငါ့လိုဖြစ်
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ဝါဒကိုနားလည်ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ဝါဒကိုနားလည်ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ဝါဒကိုနားလည်ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ဝါဒကိုနားလည်ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ဝါဒကိုနားလည်ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ဝါဒကိုနားလည်ရမယ်ဆိုရင
Erikama, Koga, Turugo, Sutang Pibro, Tanachin Garuna, Nepe, Turu, Winyan Lady, Pukjamatua, Turu, Winyan Lady, Luntramatua, Sutang Pibro, Tanachin Garuna, Ne Twibu Tayamesa, the Katakaku Baluchine, the lockdown of Doma Giantle, Luminine, the lockdown of Doma Giantle, Nimine at the Noma. A Yenunga, no longer, ne, Nesselauga, Tibare. Do bado le. No, Nale Dwari Echima, Chama Arilumio, Meluto, no, oh, how to be, Duga, Piasin Pansin Beta Gregua, the Lone Pansin Beta, Dugale Ditamacato, the Putuko and Piasin Shima Matan Shout the Kama, Dua Talope. Data Eri Poku Mugu, the Najin Karuna, Nebe, Kumita Neswe Colara, Tini Tibe, Chibare. Data. No, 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 Do Badole, ye shoot crypto go get them by Shinne, a shin the camp chip. Send along a dream, a young jew lekan, copy broma. That shin though, would you not go a yaw dang up? Sand up, yam piazwa, ya you jamme, down shout jamme, so ye. Nyamashira dule, nyashila mapchete. Dinyamashira lule, dinyashila mapchete. Arikama, yawn a diao, lumusa sayima, a level nilare kama, a diawn a diao sasayima, a simpi lama, chibare. No be a hagaro, coco rainbe, sudang be a me yari be, chibare. Hobby, daso him. Not to go tomorrow. The Achini do, Jinjam, Jumu, Jinema, Blue Harry Badile solution. Come me, Tinlo, go look like the yari. Uma go enough, but winchima, see ye da shire. Go ye a thin or my masana, Matana, and Elushire. Go ye a thin or my Maluna, and Makaina, and Elushire. That ye were already shire. Sawane ye took up Yadana, she needed Ludilashire. Do bado le, Totu Miaku, Charo, Tamaruga, Matuibe, Mamuibene, Jo Broma. Huma Babshi desu, Belula. A Huma Babshi desu in Belula. Inga Yokama Jaro Saji Amshi. Homa soin, ah, kare, kuni lai. Homa soin le, kuni lai. Dame, ingat dat mi jaro, tamingan. Tilu muri, nyak mya swashi rap, tibare. Kong me tinlu, lu lai tole. Mimi luk song do ayadi. Payata kin shima, anita ya mashibe. Pue kedu, anata kedu, boni re yari, amyaji shibare. Biro ma, pari padi le solution. Tashino, would you know, mapa? Nalong na mapabene, pilure ayari. Take nalong na palia, pilu yinli, go be like denguiga imitan neva dole. Payatkin shiro ma payatkin ayan nit the de ya, tituara chute. Chansarema chide kama, big mando de mata tiri got kare, sala ichiri net. No, a pusina yuat de, a pensi yuat de, lu yuat de, mwiringari, shwiringari go, yula piroma, echine go, big man orima broso, don chal. A piroma, a turo, pasani pilura, miela, surago, luri miela, sura, chidate. Totole, eri achema, mosuma te yoga, toma, sasia down loa, mashiro re tega, to shire pasan legu. To the Yula Broma. But when you don't do much yevu, Paso to Biralia Nelo, let him a chip on so bro, to the Bayman or Emma la charim. I come at the king sugar, do ye be nama to be dolly, she did. Top your like it, to be dolly, Pedro, Johan, Jacob, Andre, Pelebu, Patholome, Chichazan. Deep Bayman do dema. La yok biro, twin chat, doare, banari dema, di mosuma, beat it, banaga, amyazome, pia, goro, pari piola daro, humasala, itinet, on sweating ari, don't chari li, amyachibeli, sala itineli, di mosumaga, neneli pirali, hote, hobo goriga, dima,
Sala in a shooting a the eight la don chai, a ma anezon say eight chandide. Do ba dole di mosu maga, do a ma bama machiro. Shira a go, bayman dole ma la twin up today a dread job, payatakin shiroma, di mosu my alua amyazo me. The mandori, the verori, the pop out to hajari. ချစ်တော်သားမိများခမရပေးတဲ့ဘန္တာနဲသည်များသည်ဖျားမချိပါဘူးခမရပေးလိုက်တဲ့ဘန္တာနဲသည်များသည်ဖျားစိတ်မဝင်စားပါဘူးဖျားစိတ်ဝင်စားတာခမရအိတ်ကတ်ထမှာဘလောက်ကျန်သေးလဲအင်းကြီးအိတ်ကတ်ထမှာဘလောက်ကျန်သေးလဲဘုံကြီးအိတ်ကတ်ထမှာဘလောက်ကျန်သေးလဲစလင်းပဲထမှာဘလောက်ကျန်သေးလဲပန်းထဲမှာဘလောက်ကျန်သေးလဲအင်းကတစ်တာထဲမှာဘလောက်ကျန်သေးလဲဘီရိုထဲမှာပတ်စံထက်ထားတာဘလောက်ကျန်သေးလဲ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပေးလူခြင်းသည်နှလုံးသားမပါသောလူမြင်ကောင်းအောင်ပေးလူခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုရင်ထိုအရာသည်အချီးနီးသောပူဇော်ခြင်းအချီးနီးသောကြင်ကြံပြုမှုခြင်းဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့မှာဥပုသ်ဆောင်ခြင်းဆိုတဲ့အရာတွေတတ်တတ်လွတ်စားခြင်းဆိုတဲ့အရာတွေဖရာသခင်ဝိညာဉ်တော်မဖြစ်ပေါ်ပြပဲနဲ့ နော်ကောင်းမဲ့ထင်လို့လှုပ်လိုက်တော့လေဖရာသခင်ရှေ့တော်မှာဖရာသခင်နှစ်သက်မျက်နှူးရဲ့အရာမဖြစ်ဘူးဆိုတာကိုတွေ့ရှိနေရတာဖြစ်ပါတယ်အခုဟေရှာယအနာဂတိကျမ်းအခန်းကြီး1အငယ်17က15ကိုကြည့်အောင်ဟေရှာယအနာဂတိကျမ်းအခန်းကြီး1အခန်းငယ်17ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့15အထိကိုအရင်ဆုံးဖတ်ရအောင်ထာဝရဘုရားမိန့်တော်မူသည်က သင်တို့ပူဇော်သောယစ်အများကိုငါသည်အဘယ်သို့ဆိုင်သနီးမိရှို့၍ပူဇော်သောသိုးကောင်စူဖြိုးအောင်ကြွေးသောတရိတ်ဆန်တို့၏စီဥနှင့်ငါဝပြီးနွားနှင့်သိုးတငယ်စိတ်တို့၏အသွေးကိုငါမနှစ်သက်သင်တို့သည်ငါရှိမှမျက်နာပြခြင်းငါလာကြသောအခါငါတတိုင်းတော်ကိုကြော်နှင်းသောသင်တို့၌ထိုသို့သောဝတ်ကိုအဘယ်သူ တောင်းသည်နီအချီးနီသောပူဇော်တကားကိုနောက်တဖန်မဆောင်ခဲ့ကြနှင့်သင်တို့မိရှို့သောနတ်သားပေါင်းကိုငါယွန်ရှာ၏လာဇန်နှင့်ဥပုံနှင့်ပရိသတ်စီဝေသောနေ့ကိုလည်းယွန်ရှာ၏အရမအမှုနှင့်ရောနောသောဓမ္မစီဝေခြင်းတို့ကိုသီးမခံနိုင်ငါဝိညာဉ်သည်သင်တို့လာဇန်နှင့်များနှင့် သင်တို့ပွဲများကိုမုံဤငါ့ကိုနှောက်ရှက်เสียဖြစ်ဤသီးခံခြင်းအဖြစ်ငါပင်ပန်းရာဤသင်တို့သည်လက်ဝါတို့ကိုဖြန့်ကြသောအခါငါသည်မျက်စိကိုလွှဲမိမြားစွာသောပတ္ထနာကိုပြုတ်ကြသောအခါငါသည်နာမထောင်သင်တို့လက်တို့သည်အသွေးနှင့်ပြေကြ၏တတော်ကိုကြောက်เสียကောင်းပါလေ ကျွန်တော်တို့ဖះเจ้ามาပဲဖြစ်ဖြစ်ချီးမွမ်းပွဲတွေมาပဲဖြစ်ဖြစ်ခရစ်စိတ်တွေมาပဲဖြစ်ဖြစ်အာရပါရကျွန်တော်တို့ချီးမွမ်းကြတယ်ချီးမွမ်းခြင်းကမကောင်းဘူးလားကောင်းတာပေါ့နှလုံးသားပါသောဝိညာဉ်ပါသောကိုကျုံးမပါသောချီးမွမ်းခြင်းကိုဖះရှင်အလုံးနှစ်သက်တယ် တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ပါသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့မဆာမှုနဲ့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဖွင့်ပြချက်နဲ့ချီးမွမ်းခြင်းကိုယ်ွယ်ခြင်းကိုဖះရှင်အလုံးနှစ်သက်တယ်ချီးမွမ်းထိုက်သောဘုရားကိုချီးမွမ်းတာကိုဖះရှင်အလုံးကြိုက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘုရားကိုချီးမွမ်းတာမဟုတ်ဘဲနဲ့เนาะခင်ဗျားတို့တွေ့ဘူးပါလိမ့်မယ်နိုင်ငံခြားကเนาะဧည့်သည်ဆရာတွေလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အဆူတော်တွေကိုခေါ်တယ်တို့တ
ဝိညာဉ်တော်ဝင်ရောနဲ့လုတ်တဲ့ခရုစိတ်အနာရောဂါငြင်းချင်းဟီလင်းခရုစိတ်ကြီးမှာဝိညာဉ်တော်မပါတဲ့လူကတက်ပြီးတော့ဂုံတော်ကြီးချီးမွမ်းတဲ့အခါတချို့သောပုဂ္ဂိုလ်များအတန်ကောင်းလို့ဆိုပြီးတော့ချီးမွမ်းခြင်းကိုယ့်ွယ်ခြင်းကိုခေါင်းဆောင်လိုက်တဲ့အခါထိုပွဲသည်ခရစ်တော်ရဲ့ပွဲမဖြစ်လာဘူးတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဆင်းသက်တဲ့ပွဲမဖြစ်လာဘူးလူလုတ်တဲ့ပွဲ ယိုးရလုတ်တဲ့ပွဲပဲဖြစ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ချစ်တော်မိဘမျိုးကိုမောင်မမများဒီမှာပြောထားတယ်နော်။ထာဝရဘုရားမိန့်တော်မူသည်ကသင်တို့ပူဇော်သောရစ်အများနဲ့ငါနဲ့ဘာဆိုင်လဲ
พระอัปปะเปียวราเนาะฮิชายะเดมามิโนติลุปูโซเดยิตดิเนงาเนบาไซเลมิโนมิชุบิรปูโซเดดิโตดิดิไสดิดิตริษันเนี่ยสีอุดิมิโนปูโซลุนอาจิโลงาวะบิงาต่อบิงานอกทะมะโลจินเนาะบุถ้าต้องฮิชายะสุดาคริสต์โตมะปอเกอะนี่ 950เนาะบุมิโนมะเมียนจินเนาะงาวะไอ้ตริษันอตวยดิเนงาวะมะปูโซรอเนี่ยตริษันอตาริโงาวะมะจ้วยเนี่ย မင်းတို့ရဲ့တရိစ္ဆာန်စီဥတွေနဲ့ငါ့ကိုတချင်လုံးပူဇော်မနေနဲ့ငါအဲ့ဒါတွေမလို့ခြင်းဘူးတင်းတို့ဒီငါ့ရှေ့မှာမျက်နာပြခြင်းကလာကြတော့အခါငါ့တတိုင်းတို့ကိုကြော်နင်းတော့တင်းတို့၌ထိုးသူတော့ဝတ်ကိုအဘဲသူတောင်းတနေနော်ဖခင်เจ้าကိုလာတယ်တတိုင်းတို့ကိုကြော်ပြီးတော့ဖခင်ရဲ့တတိုင်းတို့ကိုကြော်ပြီးတော့ဖခင်ရှင်ရှိကိုလာတယ်ဖခင်ရှင်ရှိကိုလာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီလိုစိတ်နေစိတ်ထားမျိုးနဲ့မိယိုးဖလာအရလှုပ်ဆောင်မှုတွေနဲ့ဖျားကိုချစ်တဲ့နှလုံးသားမပါဘဲနဲ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေနဲ့တန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်မပါတဲ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေနဲ့လှုပ်ဆောင်တဲ့အရာတွေကိုဖျားရှင်လက်မခံဘူးလို့ပြောနေတာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာတင်းတို့မီးရှို့တော့နန့်တာပေါင်းကိုငါယွန်ရှာဤเนาะအဲ့ဒီခေတ်တုန်းကယေဘုဟိဒိယဘာလို့လဲနန့်တာပေါင်းနေမီးရှို့တယ်เนาะနန့်
Nidigo, Nayun Shari. Eroguna Nanda Bounu Burekama, Eddie Kitongaro, Crito Machuanagi, Kitongaro, Take Nanda Bound Lobangu Mishura, Chipari. Dame Dikinchima Nanda Bound Mishuris Rabali, Chimuan Chini, Goque Chini. Piata King Shima Mwecha in Bazi, and my not Piata King, Chimuan Yoko Jingo to Downsuri. Erikama, Nalunda Bari, Winino Bari, Payago Chitin, Nalunda, Chimuan, Payaga Lakane. Eri Chimuan Chin Yi Amwe Chindi. Misho ya Nanda Bangedo Lagao, Misho ya Yikangedo Lagao, Amwe Chindi, Payata King Shiro, Tetwabra. Piasinga Kan Yurekama, Mimi a Chimuan Jan, Misho ya Nanda Bangedo, Tuya Nakama, Mwire. ชวยซ้องหมดตีแต่ตายาชูลืนတော့ตีดันကိုပေးနိုင်တဲ့ชวยซ้องดันแก่သူพญาทခင်หน้ามาฉู่ราဖြစ်တယ်ဒါဗိမဲ့ဝิญญาณတော်ကမပါနှလုံးသားကဖယားကိုမချစ်ကိုယ့်ရဲ့အတန်ကောင်းကြောင်းလူသိစေခြင်းလို့ကိုယ်ကရခုံနာကိုလူမြင်စေခြင်းလို့ကိုယ့်ရဲ့ချင်းမွန်ချင်းကိုယ့်ွယ်ချင်းကိုလူသိစေခြင်းလို့ကြော်ကြအောင်ရွယ်ချက်မျိုးနဲ့လှုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်တော့ဖယားทခင်ကပြောတယ် မင်းတို့နန်းတာပေါင်းနေငါယွန်းနေယွန်းရှာတယ်ဘယ်မင်းမပါနေဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခရိယန်နေအတွက်ဆိုရင်ဩဒါကခရစ်စမတ်နေ့အာနှစ်သက်ကူးနေ့ဟာဒီနေ့ကဂျက်စင်ဒေးအာဒီနေ့ကတော့ဘာဒေးเนาะဆိုပြီးတော့အဲ့လိုနေ့ရက်နေကောင်းနေ့မြတ်တွေကိုအမိပြုတ်ပြီးတော့ချီးမွမ်းကြကခုံကြတီးမုတ်ကြဆိုတဲ့အရာတွေเนาะဒီဖက်စတီဗယ်ခရိယန်ဖက်စတီဗယ်တွေနှုတ်ဆောင်ကြတဲ့အခါမှာဖျားရှင်ကပြောတယ် အရမစီဝေးခြင်းတွေကိုငါသီးမခံနိုင်ဘူးငါဝိညာဉ်သည်သင်တို့လာစမ်းနေများနဲ့သင်တို့ပွဲများကိုမုန်း၏တကြောင့်ကျွန်မပြောတာနော်အသင်းတော်မှာပွဲလုပ်တဲ့အခါမှာအယံသတိထားရတယ်ဖယားမပါရင်ဝိညာဉ်တော်မပါရင်အဲ့ဒီနေ့တောင်းလျှောက်တာလေဘာမှမရတယ်လို့ဝိညာဉ်တော်မစင်းသက်တဲ့အခါမှာပဲအရာမှာတိုးတက်မှုထူးခြားမှုပြုပြင်မှုပြောင်းလဲမှုဆိုတဲ့အရာတွေလည်းဘာမှမရှိတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးဖယားမပါဘ
Mino nyaswa do patanago puyinle, nga, nam tamu. Mino let piambido, nashima kaunji tawinle, nam piu. Pablo, mino laka atuine pi. Atuine pi desro, yishu atuine pi ramovune, tu siago lo yu atui penile. Tu dobago, tachin, mongi jin, do darine, pini doja. Tolako, miau yu chimwane a karai. Tolako, miau yu pay at the kintama, suit down yu a karai. Payashing up your Namabu, Namina, women. Amen. No?
teritayaan. Dajau, jono cuma do, wujud mabar, nalung nama barai, pelu jene, cuma yang kau gua jene, ubu sah jene, tetelu sah jene, asa sah sudau ne sura ayarui ko, cuma ro, kau dah lupa dole, kau dah lupa dah pihat kini mah kau mencipu. Bapak le, pihak kendi lop sah mugo maci, nalung dah ku cire pihak cete adua jau, cebare. Hobi, dah jang le, aci ni do puzo tegaku, masangge jah nelu he saya anak kedi jang, kani dek angin sedekan ini sengama, didi jaja piotara cebare. Hobi, dah soi, cina cuma lo miba buwariga, toke do aci ni cincam piu mujine, lumione sasain do pueri, yoya ne sasain do pueri, aci ni do yip puzo jine, luta biro puzo re ayari, nenauta biro puzo re ayari, tore ma bime bire sure ayari, apie pie woyan dua terisangu tayare sure ayari, payam nyamau togo wimbo, nanda bangu misho yare sure ayari, nalong nama pare cimanyin kogwe jine. Miba bawaaga lode, hobi minu le adilu lode. Adilu minu lokeh le ayago ngaga taro Yesus Kristo ye atu ini yuinu pidah cete. Ame yuinu pidah cete. Miba bawa lokeh le di apa ni? Cincin ameng lari dega minu gunga yuinu pidah cete. Soloraga minu gunga ye atu ini nasi jaw pidah cete. Dajau, wakedo sumpia melubu, kuekedo ambab jam sabu, piasinga tadi binira cipare. Ero, enari lo yang bab cemle. Tawrang yemi aine ma misoje, kaya ma. Guna biogere yari go, lo yang tawrang yemi aine ma misoje, kaya ma. Tapi me, piaga biore, ngataro Yesus Kristo ye atu ine minu go yuinu thare. Elo yuinu de kamale, belo yuinu thadle, so yang, no. Osari, Shuingwiri, Yasiri, Nga Yuinu Tara, Mahobu. No? Pane Yuinu Tara, Sure Ayago, Tuga, Lili Nene Chiko Piotarao, Tuyare. Ero, Pane Yuinu Tara, Sure Ayate, Aku Yinzo, Payaga, No? Lukatago Ayan, Dambu Tare. Atutame, Luo Balo Dambu Tare, Sure. Ari Luo Atema, Payaga, Tuwinyin, Tepi Tara, Sure. Dah jang, eri wujung upaya singa ayam tambo thara cipare. Ero payah tambo thare cemaru atega wujung. Payah tambo thare cemaru atega atte. Payah ga tambo thadlu cemaru le cincin tambo thaya me. Agu cemaga luria gu talai me tu tidua me. Payah tu kendi tenya miata do payah cito jang. Luria gu cemat talai cemat atte gu piantau nama cete. Tade sura dahne khutama. No, lainnya itu sama, tenajinnya juga sama, amyaujinnya juga sama, tetapi mahu. Tuhdu ye atau wujudnya ye tua magu tidi jinnya, sudau mabirale luda dabe cete. Doa thodale luda dabe cipare. Ero, piaga balau tang cemaru ye atte cemaru wujudi, no, tu korang panzin tarap cipro. Tu ini yang tebi tarap cete, tu panzin tarap luda cete, tu atu ini yang winu tarap terus milih cete. Dah jang eri luya wini ngoh yang tambu tarap. Dah jang le belau tambu tarap le sajemu rujia. Mata secau angin secau, mata secau angin secau cipare. Ludi I secau lagu acu me soya yu. Mimi atu ini yang shongli abe Yesus sidni. Mimi atu ini yang ngoh abe osane. Yuinai tani, tu la. Ludi le, di sejauh la itu kulungu pay madole. Tu ye atau wujud songsong bro, ngiyeku tuaya me suyino matamu. Tadang di ludi awye atau wujud ku bayane yuimale. Sejauh la itu kulungu le yuilo, maya bulu piotara cipare. Tasyuye, kamya nali le luba dasgane cemaru tuaya me suye. Subaro. Memang engkau mabdu cinta sahulah, kebabu mabdu cinta sahulah, kebabu ayam cinta barai sura Jewish ni, no American ni, Switzerland engkau ngah teri, no China engkau di di masih dia sisi demi ada teri, terus payah ni suingwe, oksa, sizing, taita, motoka, dolari, pauni, stalini, alung pambro, belau mialah. Era ni,
ลูเดียวเยอะแต่วิญญาณเวรุไม่ยากเดียวยามาพิจารณาเลี้ยงเบี้ยยังจันทร์สิทธิจันทร์สิ้นสเควจันทร์สิ้นเอกจันทร์สวรรค์เนาะยามาปลาซาชิชิเดียวเดียวยามาในงานยังกูมีก็อาการทรงตัวกงได้จีเรอารมณ์เปรียบยุ่ยดอมาลูเดียวเยอะแต่วิญญาณกูไม่ยุ่ยนั่งเอริลาวที่ลูเดียวเยอะแต่วิญญาณเตี้ยแต่ เตี้ยวิญญาณที่อารมณ์ตั้งบูชิดาพี่เด็กแต่ยังกูยังแต่กูยังวิญญาณกูอัลลัคก้ามาพี่เสบานี่เนาะเออลูดีพยายามจะได้เนาะมันน่ากันจริงกูลุกสองไล่เด็กเข้ามาอะไรรู้มาอภิษฎตัวเลยอุมาเอริงอุยมาอาณาลุกเด็กอภิมยูพยายามสิงห์อารังโกเอริงอุยเนี่ยมาทายุก้ามก้ามตีจวนยาอภิเนี่ยอธิโกมาสานี่ จันเนอเป็นอารมณ์สาลุยาเร่เนาะสูบิโรอารังโกอีริงอุยเนี่ยมาเนียชาทาร์เร่กางเกงมาพยาธิขึ้นดีพยาอีริงอุยเนี่ยมาอารันดีพยาอับชินเนพยาเย่บงพยาเย่ดโกพยาเย่จัตเตย์มิงลาเบาเน่ยี่สุวิพยาเย่อควยอาณาเรเน่อารังโกอันนินทาร์พี่เด็ก Tapi me, payah sih masalah ni sura uye elega ati ko sado ni mabe, mendi eka mantaya melule, payah sih dipjinya thara cepare. Ero aran sadala masaula alung ti pare. Aran di payah sih masalah ni sura adio tu salai pare. Cito tadi mia menakan cinti tepjit demare. Aran ye abjiko senja cilai bau. พยาชิมสาวานี่สุเรอุยเอเลกาอติกลิโกซาระอารันเตียวเทติยารามุฟุอารันเย่มิวนเวสเซอาลูอารันอันนี้เส้นเดลาร์เรกาอินาอาวิลากาซาอยู่อารันอิเซยากุโมชิดาวิปอลูเปดรูอุทุลิมาซาอยู่จโนจมารุอารุเตมิวพิอาราเบบัลลูตองพยาธิเขียนเย่อเมียตโตจีมาเดเลสุระ ตัวเปลี่ยนเล็กเด็กสกาโกเยสนู่นเลยเว้นค่ะแต่กันเล็กเลยอัตเตชินเอร่ากูพยาสิงห์ลูจินาชิดเดตัวอารันดีพยาโกชิดเดชิดเดมยาโกชิดเดชิดกับปูมยาเรตัวเจ้าพยามาสาวานี่สุดเลยอัติโอซาลายาเรค่ะมาอารันดีเอกามุชัดเดวาร์เรคันดาอัตติโกยาตงเซที่เชียนดวาโดเลอารันย์อัตเทกาวิญญาจารอ เนาะอารันเทโกพยาธิเขียนดีลู่วิญญาณเนี่ยพยาวิญญาณเนี่ยปองบิโรเทบิธาราพี่เด็กเนาะแต่เพื่อก้าพยาวิญญาณแต่เพื่อก้าลู่วิญญาณโดโดเลยอารันดีพยาสกาโกน้ำมาเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยเอเลก้าอติโอซาไลเดอเฉยมาพยาวิญญาณถอดตัวเลยลู่วิญญาณจะเชื่อไปลีเนอารันอัตเตชินตัวยาเรอัตเตขณะอัตเตกูยาตงเซตัวเยวิญญาจารอ อารันเทกะเช็ดเช่นถอดตัวราพี่เด็กตอนนี้อาพี่พยายามยิ้มมองตัวเรามาอารันเยวุ่นยันตีส่งตัวเก็บไว้พยายามยิ้มมองตัวเรามาอารันมีสีรัวอารันนี้งูจุ้ยเจนวันเนจินจีกวยจินเนี่ยพยายามเขียนอภิเษกเป็นจิ้งงูขันยุพยายามเจนทาร์เรมีจีมา เป็นบางจีสวะนับผู้อาช่วยชิมาจับเรามาอารันลูกกันสาเกียบาร์เลยแต่ยังงั้นเอรินอุยเนี่ยมาตัวบ้ามาลุยาบาบูตัวเด็กกำมันจะอับเช่นเนี่ยแต่ไรสันเนี่ยยิ้มยิ้มโตเต้าเนี่ยก็โอ้ชอบเราอันยังนะเนาะเอชันตัวเนี่ยก็อยากจะบอกว่ากันนี่เรามานับผู้อาช่วยชิมาจับอยู่มีจีกูเป็นบางจีสวะลูกกันสาตักเขียร์เลยเช่นนี้กูชอบตัวละเช่นบาร์เลย เอว่าดีเลยเนาะกูสั่งยังวิรินาไม่เอาไปอยู่ตาพวายังวิรินากูขันสาเกียร์อะไรเช็บไปเลยแต่จังมันน่าขันจริงดีเลยเช็บเช็บเลยมันเต็งโอเรนาเรจริงจริงขันยาเรดอกขายเอาเด็บพิจารณาปอเรบัวมีเหล่าเนี่ยดอกก็มีเรื่องเหล่าเนี่ยดอกต้ามีเรื่องเหล่าเนี่ย นับรถเจ้ากูมีรู้เลยเราเนี่ยมีรักก็มีสิ่งที่มีเราไม่อยากจะเจ้าเองอะไรพยายามสิ่งสกัดกูมันน่าขันจะไม่ใช่ป่ะเลยแต่จังพยายามสิ่งสกัดกูมันน่าขันเนี่ยคำว่าตีจีนนั่นมีกูจะมารู้ยังไงอะไรพยายามสกัดกูน้ำมาทำไรเด็ดด้วยเจ้า
dibuwa loka ma atat shin zin akha eri lo khan sa ya di da ma ka phaya mhot twin the pe tha de chano chamar ye winyin di khana ko re ka ni khita khana thwat da wo myo de lo kho de api apai thwat da wo ja ro te de lo kho de da chang chano chamar lo di chano chamar lo khana de ka ni bro winyin api pai thwat twa de prathama te chin go chamar lo yin san ya de dutiya te chin ga ro ထွက်သွားတဲ့ဝိညာဉ်ဒီကိုလာခဲ့တဲ့ကောင်းကင်နိုင်ငံကိုကိုမပြန်တတ်တော့ဘဲထိုဝိညာဉ်ဒီထာဝရသေခြင်းဒီဟုသောငရဲ့မိအိုက်တဲမှာထာဝရကာလအတွက်မိရှုခြင်းခံရမှာဖြစ်ပါတယ်ယောမအောဝါဒစာအခန်းကြီး6အငယ်23မလှန်တော့ဘူးအဲ့ဒီမှာဘာပြောထားလဲအပြစ်တရားဤအခါကသေခြင်းပေတိ ယေရှုခရစ်အပြည့်စုခြင်းစုတော်ကထာဝရအသက်ပေတည်းလို့ပြောထားတယ်။ဒါကြောင့်အပြည့်ရဲ့အခါသေခြင်းလို့ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ကဝိညာဉ်အပြီးပိုင်ထွက်သွားခြင်းပထမသေခြင်း။နော်ဒုတိယသေခြင်းသည်ထာဝရငရေမိအိုင်ထဲမှာမိရှုခံရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဟုတ်ပြီ။ဒါဆိုရင်ဖျားစကားနားမထောင်လို့လူသားသည်သေရန် ချမချင်းခံလိုက်ရတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီသေတံကနေလွတ်အောင်တချို့ကကောင်းမှုနဲ့လတ်ထိုးတယ်။တချို့ကအကျင့်သီလနဲ့လတ်ထိုးတယ်။တချို့ကကြတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေနဲ့လတ်ထိုးတယ်။တချို့ကတော့ဖျားเจ้าမှန်မှန်တက်ချင်းနေနဲ့လတ်ထိုးတယ်။တချို့ကတော့ချီးမွမ်းသီဆိုခြင်းအပြင်လတ်ထိုးတယ်။ကြွားရီဆိုခြင်းအပြင်လတ်ထိုးတယ်။အမှုတော်တစ်ခုခုကိုဝင်ဆောင်လိုက်ခြင်းအပြင်လတ်ထိုးတယ်။ယင်းနှစ်ချင
ဖျားသခင်ရဲ့အမျက်တော်ကတော့မပြေနိုင်ဘူး Season Osari Pompe Dole, Payat Kaye, a Mietogaro, Mapi Mau. Piace, Chinna Nitachinle, Mashibao, Theda Ha, Theda Mabe. Taura Nayemi Aindi, Taura Nayemi Aimabe. Chidotamimia, Jabu Balime, Hamura Bia Goda Ubrisura. Pegaladle. Payat the king at the ma jansarema. Payat the king up. Moshi ampian be like that. Jinya do sevani lara pipare. Hamura be a go da uri di. Payat the king be it. Moshi ampian be it. Jinya do sevarega lara pipare. Atta atwe atta. Turavaya atta go tayin. Eri luya atta go piantasi. Turavaya toata chongo choyin. အဲ့ဒီချိုးတဲ့လူရဲ့သွားကိုပြန်ချိုးစီလက်တစ်ဖက်ကိုဖြတ်ရင်သူ့ရဲ့လက်တစ်ဖက်ကိုပြန်ဖြတ်စီပေါင်တစ်ချောင်းကိုဖြတ်မယ်ခြေထောက်တစ်ချောင်းကိုဖြတ်ရင်အဲ့ဒီခြေထောက်ကိုပြန်ဖြတ်စီလို့ဘုရားသခင်ကစီရင်သလိုဟမ်မူရာဘီရဲ့ကိုယ်တော်ဥပဒေကလည်းအဲ့ဒီလိုစီရင်တာဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဘုရားကိုကျွန်မမေ့ကြည့်တယ်ဘုရားရှင်ပြင်ထန်တယ် တန်တန်တန်ရှင်းနေဖေဟာတရားမြတ်တာတယ်ဖေဟာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ထိုကဲ့သို့လှုပ်ဆောင်နေဆိုတာလေသိတယ်ချစ်ချစ်မြတ်တာရှင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တပါးတည်းသောသားတို့ကိုဆင်းလို့ပေးတာတွေဆိုတာလေသိတယ်ဒါမှမကျွန်မဖေဟာကိုမေးတယ်ကိုရောအယံကျင့်ထန်နေလို့ယောင်လို့မြန်မယုံမသိမိမတယောက်ကယောက်ျားရဲ့အင်္ဂါများကိုဆွဲမိရင်လေဟာဒါခင်ဗျားတို့ဝှပြူရကြောင်းဖတ်ရင်ခင်ဗျားတို့တွေ့လိ
ဖျားရှင်ကျင့်တဲ့တာကလေအတက်ကိုမထိနဲ့လူရဲ့အတက်ကိုမထိနဲ့လူရဲ့အတက်ကိုထိရင်အတက်နဲ့ပဲပြေးချရတာဖြစ်တယ်သူတော်ဘာအတက်ကိုတိုင်ရင်ကိုယ့်အတက်ကိုဖျားရှင်ပြန်တောင်းတာဖြစ်တယ်ဖျားရှင်အဲ့ဒီလောက် strict ဖြစ်တယ်ဖျားရှင်အယံဖြောင်းမှတ်တယ်ဖျားသခင်အယံတန့်ရှင်းတယ်ဒါဆိုရင်
Turba atago tami de boku. Doda tatale, luta tabe. Turba o manalurale, luta tabe. No doda de gine, a miet tatale, luta tabe sude kama. Belu daga lunai the lay. Belu daga mamma lunamu. Tame erilo, luta like de a bit of piasin piantang suraga go tepchet. Erito ludi mamma mutane. Dajon ludi te musra palupchibola arale. Payasaga nama taunlu. Turabaya atago, and ye, pu milu. Turaba atago, tamilu. Yipuzoji abje, tamilu. Doda touching abje, tamilu. Atta at the nepechiara, shabara. Tabime. Genojamarudi. Toke do atago at the nepechiata. Payata king, mapio bau. အသက်အတွက်အသက်ကိုပြန်တောင်းရတာဘုရားရှင်မပြောပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဘုရားသခင်ကြီးလူရဲ့အသက်ကိုအင်မတန်တန်ဖို့ထားတယ်လူရဲ့ဝိညာဉ်ကိုအင်မတန်တန်ဖို့ထားတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲသူဖန်ဆင်းထားတဲ့ဝိညာဉ်သူဖန်ဆင်းထားတဲ့လူသားဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်လေလူဒီအပြစ်ပြုမိရင်ဘုရားသခင်ရဲ့အမျက်တော်ကိုခံရသည်သာမကသေခြင်းကိုခံဆောင်၍ငရဲမှလည်းမရှိုးခံရသေးတာဖြစ်
tane. Alu cawang, lu cawang. Amli pulai dah lu cawang. Jering alai dah. Amli lu cawang, lu cawang. Ah, biar aku mukogu mira mawabi. Atasnya biar aku mukogu mira mawabi. Belu ber naung dari yani basi. Naung dasura naung mayara. Naya yau pi ma lupi pian la jenglodo mayara bu. Tapi me tu pansen tare lu damia. Tawra ngaya mi aine ma. Misho jen kanya mago maci yete. อัตตจองเนาะตารอเยซูคริสต์ตู้เยตบาร์ที่ตอตารอเยซูคริสต์ตอกูดีโลกเอาบาลูไล่เลยสิลุไล่เดตารอกูละวากายมอมาลูตาริเยอเป็ดตั่วโกซาอเตคันซิเดลูริคันซองยะเมซินเยจินอัชกเวจินญิ้นเปจินจิ่งจินอะเมงลาญาโกลูกะคันยะเมซายีชูอโปมาเต็มไปไล่เดลูริเยอเป็ดวินดุ๊กเด ลูเรียเจียงเจียงอาเมงลาลีลูเรียดูเสียอับจิตดีกูตารอเยซูอุปมาเต็มไปไล่เดเฉยมาเยซูคริสต์ตอดีคิดตาขณะอับจิตตามผิดตัวเลยถ้าจะพยายามที่เงี้ยอเมียตอดีลูเรียบอกว่านี่ลูเอ๋เผยบรมะการอะไรบอกมาย่องนี่เลยเยซูอุปมาอเมียดอดารีย่องตัวเลยอะไรคำว่าเยซูนาลุนลุโอไลมีเลยเยซูนาลุนลุโอไลมีเลย Lama Shabakatani, Lama Shabakatani. Ashimpia, Ashimpia, Achenoko Goro Sumpi Tuavila. Ashimpia, Chenoko Goro Sumpi Tuavila. Bamalu Yuli Bums, Petana Lavi Piet. Yeshu Boma, Luda Alum Boma, the young man. Payaye, and your daughter, Yoshi, to our abjure. จนอจมารู้ลูดาคันสองยามเมพยาชินธรรมอเมียดอดารีอเปียอคะนาจินจินีอเปียอคะเจกเวจินีอเปียอคะซินเยจินีอเปียอคะอัชกเวจินีอเปียอคะเจนจินอามิงลาดิกูคันสองอยู่เยซูคันสองปีเดคามาอมุบีบีเดเดลสไตล์ตูคันยามเมยาอาลูบีบีตูลุกปียามเมยวนุกเกเดนจินอมุบีบีสุเรอเฉยมา ตู้เย่อัตตะกูตู้ซุ่ยก้าวหน้ากูง่ายใจชาบิตู้อัตตะกูตู้ส่งไล่ดาบเชื่อไปเลยตู้กูการไอ้หมดเนี่ยเฉยดีมันเนี่ยกูไหนเล่าเชื่อเนี่ยเลยสนนัยมาตู้อัตเต้มาชีรู้เอริลูเยซูคริสต์ตอดีโลกาโกสินเตจัวลาอยู่อัตเต้ขามเมสูเรียอัตเต้ต้องเปล่าอยู่นู่นเกิดเมสูเรียอยากูโจเต็มปงสังโดอาเช่น อีรินอุยเนี่ยมาอารันเนี่ยอีวะพยายามมาสาบานเนี่ยสุดเลยอธิวสตาร์ไลท์เดชเชยมาพยายามตะเคงอ่ะเกล้าตัวเอรินอุยเนี่ยมาเมนูมันนี่ร้อนเนี่ยเนี่ยยิ่งเสร็จเนี่ยอารันเนี่ยอีวะทัดวายมาดอเลยอารันเนี่ยอีวะกูพยายามสิ่งที่ดริสังกูได้อัตุยปาดอตีเนี่ยอารันเนี่ยอีวะกูอัชเช่พงบีไลปาร์เนี่ยอัชเช่พงเนี่ยสุดละ ขณะกูบอกมาอุ้ยซาเต็มไปเลยฉันตัดแต่โมหะพงอาศักกูพาลูพงไปเลย
ငရဲသွားရမယ်သူဒီအင်မတန်ရှက်စရာကောင်းတာဖြစ်တယ်အသက်ရှင်တော်မူသောထာဝရဘုရားကိုမသိမမြင်နိုင်လောက်အောင်လူလည်းနဲ့လုတ်တဲ့အရာကိုကိုယ်ကိုရလောက်အောင်အုံနောက်မရှိတဲ့လူမလို့ရှက်စရာကောင်းတာဖြစ်တယ်အသက်ရှင်တော်မူသောထာဝရဘုရားကိုမသိမမြင်လောက်အောင်နတ်ကိုပဲကိုယ်ကိုယ်ပါမိကြောင့်နတ်ကိုအာကိုပါမိကြောင့်လူလူချင်းကိုဖျားထုပါမိကြောင့်အဲ့ဒီလောက်တောင်အုံနောက်မရှိဘူးလားအဲ့လောက်တောင်ညံမရှိဘ
Dajang, Eddie Shessia gone ara ne ewago. Atwe bado, tracent the yene, oh, ye, a shep, pompy lady. Dajang, ara ne ewa di. Tracent ye atwe ne, a cargo pigeon, tracent atwe ne, pom ochin, kanya ye, winyan di, lumyak twake. Kana garo, at the goya donzeti, at the shiwe, kana di, at the goya donzema, lady, no. Adaye, winning, ewaye, winning, Ujaro, Payaga, Naye, Twaya, me winning, a share, Pombe like that, Chipare. You need to know tomorrow, D. A gay women, ye shook critogo, send a look into a met. Corbe let canji, mapu woosoe, Payat can share on my tomorrow, a shasia, gone to the Chipare. Dodo let you know tomorrow, ye shook critogo, send a look into a met. Get him pine shit, Chilagong. A shin the king of Chilagong, the Sudi do payam Chilagong, Kobe lakan, like their kama, Jamaru di, Baro ye shoot crypto ye atuir on it, a ping a ye regani bro, you no chin, kanyavare. Piroma atuir on a polo ye, kanyavare. Atuigo mean doka, nalun dwame lucari, taro mudo piadi, Jano Jamaru tama, Baro ye shoot crypto ye atuigo mean doka, Pessi jim be uba. Pay me, come into man, loan to a beat up Chipare. A twiroga allowed to go, she up Chipare. Hobby, that's all. Jano, tomorrow go. Tomorrow, look at it. Viva Bubari, look at it. A chini do chinjam, pumu chini, yipuzo chini, yoya bwere, lumiones as I ne bwere, lumu yere, yoya ne mingla sauni, yoya ne mima down jinni. A chini do, chiman jinni, a chini do, belu jinni, a chini do. Uzo jene, a chini do, sakachini. To a yardwe, ah, longo, jene. Jeno jamaru, target broma. Ye shoot crypto atuir on a yuino chin kanyado do, chito chow. No, jamaru, paya the kinchin, knit the day at the dane, at the shimboya, a yan, luata, chibare. Arane, iwa, a pilupo, tracem, the yabare. Tracem, the ma. Trisanga atwe twapare. Ari lube. Ye shu matwe bene. Jamaru go yuino po atwe. Maya nai mau. Ye shu tema. Ye shu atwe twame. Ari ye shu atwe gada. Jano jamaru go kete naine. Taku yojane. Trisango taywe yipu soyare a chain donga. Ari trisandi. Bigger bagale jamab yogebi. Namate a tipsia. No? A tipsiare, Yeshu Kridogu Bonsone, Nick a Kamale Yao, a Kali Mitton Dawatashi. Don't a bit a na sa a quet a jam of Chiao. And a little way, Baro Yeshu Kriddo, the Payasins, the Chicani Bro, Logago, Lu of Chine, Juala, a Kama, Yeshu the a tipsiate. We don't mark to the a Kamale, a Kamale Usravale, Mitton Dawata Machine, Lu Vubsiate. We don't mark a bit a na sa a quet jar, so it. Tuma, Tanale Kinshune, Loba Lemshu, a piso in new mountain monza down, Yeshu Malukeo. The Chodo de Mia Babiole, Yeshuga Margaretla Marine, Nyabro Kalidi down with it, Champere Machine, so shout your name. Number Yeshuga to get the Ramubu, lose a lay like that. Shout your name. The Chuaro Babiole, Yeshu go yambe throughout the Cassay generally, Yeshu Tizu Hari Surago, Majajimu, Daja, hey, Maru Piaga, Matebu, Maru Yeshuga, Matebu, do I yan to go chida, Matebu qua. The Lupio Jare, Chidota Mina, Yeshu Mateye, Tamaru to get in your machine. Yeshu a two metoy, a gypsy luchin machine. Yeshu to get the bar. Bedu Nema lose Ale Malay like bow. Tavir or they got it to allow Lamako bow.
ဒါကြောင့်ယေရှုသည်ကောင်းငင်ကနေကြွလာကြတဲ့ကိုကခမည်းတော်ထာဝရဘုရားရဲ့စကားကိုနားထောင်၍လူသားတွေအပြတ်အတွက်ကရဏီမှာအဆုံးစွန်တိုင်အောင်သူ့ရဲ့အသက်နဲ့သူ့ရဲ့အသွေးနဲ့ပေးချေဖို့ကြွလာခဲ့တာဘယ်မှာထွက်မပြေးဘူးဘယ်မိမမှလည်းမယူဘူးဘယ်ကောင်မလေးကမှပါးကင်နားကင်သူမလုပ်ခဲ့ဘူးသူ့နောက်မှာယောက်ျားတွေမိန်းမတွေခလေးတွေတကောက်ကောက်ကတော့လိုက်တယ် ไล่แต่เมนคลีเนี่ยแหละเหมียวตัวอาภิปิฎสาหลุดด้วยติဖြစ်จ้ะเนาะยะคินนูก็ปิฎสาหลุดซาเลยตะคินเนี่ยตุ้ยมาลุ่มหยอกลาได้ปู่โกฤทธิ์ဖြစ်တယ်ตรุดีปิฎสาหลุดกูตรุเปลี่ยนหลุ่มไม่ซ้าดอกปูเยชูนอกกูตะกอกๆไล่เลยไอ้ปิฎสามาลีฤเนี่ยเยชูก็เนาะปัสสัมมะกုံแม้เนี่ยตูตะญะไม่เอเคอูเนาะปัสสัมมะกုံยินปี้ยอสุบรปิฎสามาลีฤเนี่ยแหละไม่เอเคอูบาผิดหลุจิมาดิหลุเปลยเยตะแหละหมัดทาไล่ปา ယေရှုသည်အပြစ်မျိုးမုံတမုံစာရှိလဝါကားတိုင်းဘုံကိုတက်ပြီးတော့မှအပြစ်ရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့လူသားများအတွက်သူအသေးခံပေးလို့မရဘူးတခင်ယေရှုမှာအပြစ်ရှိခဲ့ရင်အပြစ်ရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့အတွက်ယေရှုလဝါကားတိုင်းဘုံမှာအသေးခံပေးလို့မရဘူးအပြစ်ရှိတဲ့ခင်မြတ်ထွန်းအတွက်အပြစ်ရှိတဲ့ယေရှုကအသေးခံပေးလို့မရဘူး အပြစ်ရှိတဲ့ခင်မြတ်ထွန်းအတွက်အပြစ်ရှိတဲ့ယေရှုကအသေးခံပေးလို့မရဘူးယူရင်းနှုတ်ကယ်တင်ပေးလို့မရဘူးယေရှုသည်အပြစ်တစ္ဆတ်မှမရှိအောင်လူစားတိခံယူတဲ့33ခွဲအတွင်းအပြစ်တစ္ဆတ်မှမရှိအောင်အသက်ရှင်ခဲ့တယ်တန့်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ရဲ့မာစာမှုနဲ့အသက်ရှင်ခဲ့တယ်ဒါကြောင့်လေယေရှုသည်လူသားတွေရဲ့အပြစ်အတွက်ကိုးစားအသေးခံဖို့ထိုက်တယ် အမင်းယေရှုသည်ကျွန်တော်တို့လူသားများအတွက်အသေးခံပေးဖို့ရန်ထိုက်တန်ရခြင်းသည်အပြစ်ကိုမျိုးမုံတမုံစားတောင်မလုပ်ခဲ့လို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒီနေ့တမန်တော်ကြီးရှင်ပေတရုအဖြစ်ဘာပြောထားတယ်လဲဆိုရင်เนาะသင်တို့ကိုငါကအပြစ်ငရဲတွေကနေရွေးနှုတ်တဲ့အခါမှာချီးနီးသောကြင်ကြံပြုတ်မှုခြင်းတွေကရွေးနှုတ်တဲ့အခါမှာเนาะ ရွှေငွေတွေနဲ့ရွေးတာမဟုတ်ဘူးဖောက်ပြန်ပျက်စီးကုံဆုံးဓမြတိုက်ရင်ကုံသွားတတ်တဲ့သခိုးခိုးရင်ပါသွားတတ်တဲ့ဥစ္စာရွှေငွေတွေနဲ့ငါမင်းတို့ကိုရွေးတာမဟုတ်ဘူးဟဲ့အဘယ်အပြစ်မှမရှိတဲ့သိုးတငယ်ကဲ့သို့သောအလွန်တန့်ရှင်းစင်ကြယ်တဲ့သားတော်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသွေးအသက်နဲ့မင်းတို့ကငါရွေးဝယ်ထားတယ်ဆိုတာမင်းတို့သိမှတ်ကြပါ ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့မှာနေ့စဉ်အသက်တာအသက်ရှင်တဲ့အခါမှာဒီနေ့ကျွန်မလေးလေးနက်နက်သတိပေးပါစေ။သားတော်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်ကိုလေးစားပါခံရပါ။ကျွန်တော်တို့အသေးခံတော်မူသောယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသေးခံခြင်းကိုယုံကြည်ခံညာပါလေးစားပါ။အကယ်၍ကျွန်တော်တို့ဒီအချင်းဤသော ကျင့်ကြံပြုမှုခြင်းတွေလှုပ်ဆောင်ခြင်းတွေရိုးရာရစ်ပူဇော်ခြင်းတွေရိုးရာစက်ကတ်ခြင်းတွေကိုကျမတို့လုပ်နေမယ်ဆိုရင်သခင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်အဖြစ်ရွေးနှုတ်ကယ်တင်ခြင်းစုစည်းစုကိုကျမတို့ပမာမခံလုပ်နေတာဖြစ်တယ်။ကျမတို့စော်ကားနေတာဖြစ်တယ်။ယေရှုအသွေးတော်ကိုမလောက်လေးမလောက်စားဆိုပြီးတော့ကျမတို့ထင်မှတ်နေတာ ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်အသက်တာအသက်ရှင်ခြင်းမှာသားတော်ယေရှုခရစ်တော်သွန်လောင်းတဲ့အသွေးတော်ဟာစက်ကြဝဠာကြီးတစ်ခုလုံးထက်တန်ဖိုးရှိတဲ့ကျမတို့ရဲ့အသက်ကိုစက်ကြဝဠာကြီးတစ်ခုလုံးထက်တန်ဖိုးရှိတဲ့သားတော်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသွေးအသက်နဲ့ရွေးနှုတ်ထားတယ်ဆိုတာကိုကျမတို့အုံနောက်နဲ့သိစိတ်နှလုံးနဲ့ခံစားဝိညာဉ်တဲကယုံကြည်ပြီးတော့မှနှုတ်နဲ့အစဉ်အမြ
Anagati no Payatakin Nitap Puedo at the Damune Celebro Chisonya Nia Kala Dayao Tamaru Atashiyama Chibani Dajo Nisi Ne Amya Abu Umu Abyosu a Chincha Anitai a Lokaini Alung A Chini do Chinchan Pyu Mu Jimyane Kinlo Puyan Dwet Atashinomudo Taurapia Ledoredu Nisin at the Dago Anaywe Atashin Jamasu A Yao Dango Piata Kingi Bebazi Aku, the King Yeshu Crido Piago, Jamaru at the Dago, Seka Anayao, Lakli Miago, Chantame, Piago, Sekame, Laisuba,
Kamiro taro tanshino wunyino pia. Korogo jesu te mare. Yene chana yado nukabado dwek. Jesu rogo chiwan bare. Tatamiro ya miwa buwa miyama saywe. Tatamiro korai. Achini do jen jen piu mu jen. Achini do yipu so jen miyama. Koro di. Ninyu do yarwe ne. You ain't no cage him hope. Paupian piaci dat though. Shuing Jesus rogo chiwan bare. To atwe rogo. Tatamiro yode limya nai do akwen. Bedana rogo ba. Do siya anye eche ne. Bian le me yono mi ba mi chao. Tan shin do winyino pia. Masa rogo ba. Chino chamaru atema. Krito pia. Ata shin be ba. Koroya winyino ampien. Sele yue. Bosong beba. Dagri na tau na sen net de kulo. Winyino piaye lampia mune. Ye shuye atuero miyaku. Yo de kanyale. Atashinai mammy jow. Kamiro. Taro. Tashino winyino pia lawedu. Takin ye shu na manai. Su down saka. Anan java e. Apa pia, amen. Ayau time pia taking on you bebazi. Ye shoot a twiddle and lunch on yin kaya dodu. Ye shoot a twiddle and a yuino chin kaya dodu. Then the mingla shi dodu chete. A pip pon o chin kaya dodu. A twiddle and a yuino chin kaya dodu. Then the mingla shi dodu chipare. Amen. Tenoga, Tony Bede, Nogubado, Chimoku Wajin Chinigu. Nichai swane, Nasin be jare, ko aju jare, at the dagu, you being jare. Yongji Damat Mia Sidai, a two bed Jesu de Mare, Piatkin County Bibazi, Daga, a council name of the Doctor Pugonari Laume, Pugonari teaching a soye, the Channel Ligo, Belon Nichin or Channel Ligo, subscribe Lutaba, Dinaba, my subscribe button, Nishibare, Nabi, subscribe Lutabu and Dr. Kohabijene, Alum Piashin County Bibazi.